Hai leng huai vekpi in a dingto ni in ah, tuni in ah, Topa kammal simkhawm dih ni. A masa in ah Topa kammal simkhawm photphot ni in ah, tua ma in ah nguai hehpih takin ah, hih lam a teng in ah tuni in ah hih lai sunga om teng mi nga peuhmah, Sia Khai group ten hih lai sunga om teng mi nga mah na nohset un la, va paikhia un la, nang zong ei pawl mah maw na kici dih vo. Halleluiah. Amen. Tua tak ciangin ah hih lai-ah Sia Tuangte group pen hih a lai-ah, sorry, hih a lai-ah te in ah hih lam le Sia Tuangte lamah maw, Sia Kamte gualto teng in ah mi nga peuhmah a tawm pen nang zong i pawl mah maw ci-in ah hih a lai-ah teng tawh na kinohset ngeingai dih vo le, hehpih takin ah a pang lamah na kikhen un lai vekpi na kilen ngeingai dih ni ei. Na a lem zawzawna a maw, hih lam a pan na zong na kilen, mi nga peuhmah, mi nga peuhmah na kilen hamtang vo. Halleluiah. Hun man leng la a masa ding kituah ciah mang kha zel i cianga kiho nawn lo mate. Na kiho ziau vo. Kei ka min tua hi, kei ka min tua hi na kici dih vo maw. Halleluiah. Amen. Amen. Whirlpool ah hun khat lai in ah, Sia Nu Niang Tawngte na sem in ah, buai lo ahih manin kinak ho khol lo uh hi. In, kha 6 khawng a cin cianga, nang koi pawl, nang koi pawl cia a kidot uh leh a nih vua pawlpi khat ahi lam thei pan hi lian ahi ve. Tua ahih manin ah Topa in ah thupha hong pia, tuni in ah i kilet tangtang pen khat veivei, hia, na dam uh hia, nang tua maw cia i kitheih ngiatna hi ding. Nidanga bel sticker kibawl in ah, tua sticker khawng i bawl tak cianga mawtaw nungah kikoih in, tua pen mawtaw khawng a siat cianga, hih ei pawl hi ei khawl kul in ci ei cia kituam bawl lian hi ve. Tun tua hun hong bei ahih manin ah a kimu ngiat, a kitel ngiat, a kimaingap ngiat dingin ah pawlpi mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Hai le Lai Siangtho simkhawm ni aw. Lai Siangtho mun nih hong teel ing in ah, Joshua sung le Hebru sung hong teel ing in ah, a nih in ah i vekpi in ah simkhawm ni ei. Joshua lian 6 a neu 27. Tua bangin Topa in Joshua ompih a, gam khempeuh ah ama min a thang hi. Hebru lian 11 neu 30 le 31 i vekpi in ah simkhawm ni ei le. Israel mite in Jericho khuapi ni 7 sung a kimvel khit uh ciangin a kulhpi a cipna zong a upna uh hang mah ahi hi. Numei paktat Rahab in thukhante limtakin na zindo a, Pasian thu a mang lo mite tawh a sihkhawm lohna zong a upna hang mah ahi hi. Amen. Hai le nguai na taklamate na len inla, upna tawh a gualzo ding na hi ta hi na ci aw. Halleluiah. Na kilen ngeingai vo le, na taklamate kiangah na taklamah upna tawh a gualzo ding na hi ta hi. Amen. Upna tawh na veilamate kiangah upna tawh na kulhpi kicim ta hi na ci aw. Na veilamate kiangah upna tawh na kulhpi kicim ta hi na ci aw. Halleluiah. Khutbeng ziazia in a vekpi in a tukik ni ei le. Halleluiah. Tuni Topa in ah hun thak khat hong ngahsak kik ahih manin tua Topa in minthanna ngah ta hen. Hih tuak i sim Lai Siangtho le tuni in ah, Jericho khua kulhpi a cipna thu tuni in ah pulak khawm ding hi hang. Nung September kha kal masa in ah thu ngen in ah biakinn ah i omtakna panin ka lungsim sungah le Topa hopihna thak ngah ka hih manin tha ngah mahmah in hi lo, pulak ding dang teel thei mahmah lo, Topa in zong hong pia lo in ah hih mah tawh, tuni in ah tha la khawm ding in ah, hong zawn nuam ing. Joshua lian 6 a neu 27na, Hebru lian 11 a neu 30na hi in ah, hih sungah, tuni in ah Jericho khua kulhpi thu, Jericho khua a kicipna thu, Jericho khua kulhpi a kilakna thu, i muhsa le i simsa Topa kammal ahi hi. Tunai in ah bangteng thu hong piang hiam cih leh, tu laitakin ah Israel gam sung, Palestine gam i cihna Gaya khua ah kikapna kidona tuma kum nih lai-in ah October ni 7 ni tuhun pawl mah in ah, migilo Hamas ten gal simin Israel-te tampi tak a man uh ahih manin tampi in sih lawh uh a, tua tungtawnin gal le san kinei-in a kikapkap laitak uh hi a, tua pen tu nungkal sungin ah kilem nading lungkimna a khuan a phase a masa ngah ta uh a, gal kilemna hu, gal kilemna hong om in ah amaute sungah tu-in ah daihna a om ding a kipat laitak ahi hi. Tua kikawmkal lai mah in ah, Nashville panin ah tai 50-na a gamlana munah bom bawlna i ci diam, hih, a puakkham theina a bawlna uh pen lamet lohpi in ah a ging a zak uh, tua pen mi 19 tu laitakin ah koi ah om, a omna kithei lo in ah, zong lut kim thei lo in ah, tua bom hangin a building nangawn kisia in ah, tai khat kim phial dektak bang, a bom puakkham hi, a leitangte pen nin tawh nang tawh kidimin om hi ci-in ah tu laitakin ah news ah a lamdang mahmah in ah kipulak hi. I kim i kiang en lehang buaina thu ging hi. I kim i kiang en lehang sihna thu ging hi. I kim i kiang en lehang natna lamdang kiza hi. I kim i kiang en lehang i theih loh kal in ah, ei Tulsa bang hi leh zong hih North lamah kikap hi den kei, buaina news en lehang om den a. Ahi zongin tuni-in ah i Topa in eite hong kem hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Mawtaw zong accident na om, ahi zongin ah pumpi bangmah ci lo suakta, natna zong om, Topa in tuate hong zawhpihna dam hi hang. Topa in ah hong gualzawhpihna, ei at ciat in ah a banban in ah hong gualzawhpihna, sangkah sangnaupangte zong gualzo in, tu-in ah ei zong den in ah ka pulak mah bangin ah October kha a lutto ding i hi ta hi. Tua ahih manin hih October kha i lut sim in ah inn lam ka phawk den a, tua inn lam ahih leh laivuan sangkhak kinei den in ah, tua sangkhak hun sung pen, a tamzaw pawl in ah Khuado sangkhak ci-in ah zani mahmah in ah zong, Khuado bawlung suih om kei in ah Sia Tuangte pawl mah tai valval kei hi in ah, tun zong a suisui hi lai. In ah Khuado hi in ah, tua Khuado sungah ka phawk mahmah pen bang hiam cih leh, bawlung suih mah om thei den ahih manin ah, ka phawk pen lampi ah i vak ciangin ah bang om hiam cih leh hong ma lawh hun hi se hi ve. Bal in ah tua ngam sungah a thukte hi in ah, hih Glenpool lamah zong lampi ah i pai ciang om in ah, ai, ei hong mate tawh kibang lo, no hong ma ci, ko khom ma ci in ah, kibang lo deuh. In tuate lo, hih nunglam bangin ah i Tulsa nupite in tuate lo a a pai leh sui ngah lo kha ngawp in pet ngawp e maw. In ah khuahunte hong kikhel in ah singkungte a teh hong kia leh a san a hua khala hong kikhel hun hi a, tuate sungah tuni-in ah hunte a kikhelkhel hang i Pasian hong itna kikhel lo hi. Halleluiah. I kim le pam ah thulian tampi, thuaksa tampi, a buaina tampi om hang hong gualzawhpih den i Topa ahih lam phawk tawntung in ah tuni-in ah Jericho khuapi bangci dan khuapi hi a, amaute gamlakna koici hi a, Joshua mapanna koici hi a, Rahab in bangci dan a Topa hotkhiat, Topa mite hotkhiatna ngah hiam cihte lungngai kawm en to ding hi hang. A masa in ah Jericho khuapi tuni-in ah enkhawm ding hi hang. Hih Jericho khuapi pen en a lian mahmah ding i sak leh eka 6 ci maw kei nguai. Hih i biakinn huang cia a pha lo na hi. Eka 6 le 7 kikal pha ding hi ci. Tulaitakin bel eka 10 kim cia bek pha hi ci. In ah hih pen a khualu ah Topa Jesu a kize-etna, mual, Topa Jesu a dawimangpa in a paipihna mual hong om in ah a lim nong suaksak thei uh dia. Hih Jericho pen en, a golpi ding i sak khak leh na hi loin, ahi zong amau nidang in ah inn niam mahmah in ah inn dei neuneu ah om uh ahih manin tampi om veve hi tuak hi. In ah hia puansan pen Joshua dan hi ei maw? A kulhpi lak ding uh hi a, hih In a nai deuh a, a soihna uh ah, tu in ah a hoih zaw deuh ding a hong soih hi in ah, nidang in ah hih dan lian hi lo ding hi. Jericho khua pen tua hun in ah a khua i a tangthu le a khua i omzia pen eka 6 eka 7 bek gol in ah, Joshua te, Caleb te in ah Jordan gun hong kankhiat uh ciangin Canaan gam adingah a khualak cil pen uh Jericho ahi hi. Tua ahih manin hih Jericho khua pen nidang in ah bang kici hiam cih leh Tel es Sultan ci in ah, Hill of the Sultan, Sultan mualpi omna kici in ah, Arabic pau in ah tu laitakin ah Ariha, Ariha a cihna mun hi in ah Jericho khua kulhpi ahi hi. A khua pen kulhpi in umcip ahih manin ah, a khua le a kulhpi gen ciang ah kigen khawmkhawm ahih manin ah, tua hun in ah Palestine te pen khuapi khat a om in ah Canaan, Palestine i cihna sungah a minam in ah Canaan mite khuapi lui, khuapi muanhuai mahmah khat hi in ah, a khua pen muanhuai mahmah ding a, a um cihna mun uh hi in Canaan mite a tenna hi. Mite in ah zong luh zo lo ding, luah zo lo ding zah a, a muanhuai mahmah khuapi khat in ah a ciapteh hi in ah, tua khua pen tu hun in ah paknamtui khua ahih kei leh City of Palm, nisuh khuapi kici in ah, nisuh kungte om in ah, hih khua pen Jordan panin ah a gamla lohna mun ah om in, a kim khempeuh keugo gam. Ahih hangin hih khua ah tui piangin lei hoih in ten nading mun hoih mahmah khat hi citciat in ah, tua pen Jericho khua ahi hi. Tua ahih manin hih Jericho khua ah kulhpi hong kilam in ah, tua kulhpi, a kulhpi pen thuap nih bangin kithuap in ah, buan le suang a helkhop uh tawh mat uh ahih manin tua kulhpi pen bangzah taka sah hiam cih leh pi 6 sah hi ci a, kulhpi pen pi 6 sah in ah, tua kulhpi pi 6 a sah pen a kimkot pen tailang pha ding hi ci mawk hi a lai sungah. In ah khe tawh pai hi leng minit 15, minit 20 sungah tua kulhpi pen a kikimkot zo ding hi in ah, ahih hang tua sungah innsang zong na lam khin uh. In ah mi tampi tak teng khin in ah, kamsang zong mi 10000 val bang om ding hi ci liang ahi ve. In a khua neu mahmah, mi lomten mahmah, mi a tam mahmahna khua hi cih tua pulak nuam ing. In ah a khua kulh uh a sanna pen pi 15 le pi 20 kikal hi ding a, a tausang pen bang uh hi leh pi 28 sang hi ci. Tua tung panin galte a pai hiam, galte in ah hih Jericho khua gal etna a sim dingte a gal etna uh pen pi 28 sang. Nung in ah Australia ah ka pai uh a leh a khuasung uh tausang that 70na maw le ciang kahto in ah, tua lai pan a man om in a nuai en ngam lo hi ing ei. Ka han loh dan. A inn pen tua i et nang lam pen a pangai cia man tawh tuam in ah kawisak keukau ei cia i nuai en leng tua pen a kikia lian ding bang in ah en ngam lo, mi bel tawn in ah man kizaih ziazia ken en ngam lo. Ka pulak nop in hih tausang pen pi 28 bang sang in ah, ei a pen tun hih pen bangtan sang ding a, a dawn ciang pen pi 50 sang zo dia. Hih i sawng omna, hih zat lo i sawngte omna tan khawng ai tam maw hi kha ding. Tua tung pan a hi in ah muanhuai mahmah, mi lut thei lo, kongvang pen tampi bawl lo lo ahih manin ah, a kulh kongpi uh pen kip mahmah ding a, a muan mahmah uh khuapi, khuapi muanhuai khat a a kiciamteh hi in ah, tua pen Joshua te Pasian kamciam a ci Kanaan gam sungah lak ding a Topa piak. Topa in pia khin ta, kamciam khin ta, ahi hang a gal muh tak uh ciangin ah amau zong lau mawk ahi ve, a khuapi muanhuai lua, lut phei uh leh simzawh ding zong hi sa lo, mi ngaihsutna tawh zong ngaihsun sa zo lo ahih tak ciang a, amau in ah gal et in ah hih khua lak ding a hong et tak uh ciangin Topa in ah a gal sim dan ding uh, Topa in ah a simzia ding Joshua a lian 6 sungah limtak a na na hilh hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hih lai-ah hih Jericho khuapi pen a sim ding uh, hih lai-ah Jordan gun om in ah, Jordan gam mah hi pah in ah, tu laitak a hih a sana ka ciaptehna pen Jericho khua hi in ah, Dead Sea panin ah gamla het lo in ah, tua lai-ah, hiah Galilee panin ah tuaksuk leng, tu laitak a hih a hua teng le hih a panga a hua teng pen Palestine-te, West Bank le Gaza kici in ah, a gam laizang lian uh amau gam suak lo. Tua hiah Galilee panin ah i paisuk ciangin ah, a pi bel i sam ken ci in ah, Thailand khawng sung ahi tam tua pen, a lungkim uh ahi tam a gam uh umcip in ah, tua sung pen mawtaw lam paisak in ah, tua sung bek neisuk in ah, kipai in ah, hih Jericho pen amau ai nawn lo ahih manin ko bang tu nungkum in ah, pai thei lo hi ung. In ah hih lai Jericho khua a lak ding uh, Jordan gun hong kal khit ciangah a lak ding uh ahih manin ah, amaute i a lak nading mun Jericho pen minam dangte, Kanaan mite tenna ahih manin a pai ngei lohna uh lah hi lai ahih manin ah, lungkham mahmah a om laitak un ah Topa in hopih in ah, Joshua a lian 6na sungah a sim dan ding uh, a pai dan ding uh, a omzia ding uh limtak a Topa in hilhin, Topa in lamlak sitset in ah Topa in a tonpihna hih Jericho khua hi. Tu laitakin ah hih Jerusalem tawh a kizomna khempeuh kulh bangpi vive kilam in ah, Gaza tawh tua nunga a kilakna mun pen, ko zong va sik kha in ah, tua lai kimah pen dollar kizang thei lo in ah, hih a tungsiah lamah pen dollar kizang thei in ah, hih Gaza a neu mahmah hi a pen tun kum 2 bang a sual uh in ah kilimna a bawl ding hi panin ah, neu mahmah a hiang galtha hat mahmah ahih manin la zo pakpak, zo pakpak tuan lo mawk hi. In Jericho zong tu in ah hih lai in ah West Bank ci in ah Palestinian te i ukna sungah om in ah, hih a khuasung i pai ciangin ah Bethlehem zong West Bank sung ahih manin ah, i lut ding ciangin vanlengkuan i lut mah bangin ah i pumpi vekpi in ah hong sit in ah a kilut. Tu laitak a Israel te gam sung dinmun hi cih tua hong pulak nuam ing. Hih a Galilee i cih pen, na ko zan nih va tam in ah, tua lai panin ah paisuk in ah Jerusalem ah Dead Sea ah tui va bual. Kei ve ua ka pai ua. Uih cih taka uih hi mai. I tumsuk nuam zong a kitumsuk thei lo. Om peuh le hong lam hi ngiat, uih lua ahih manin ah, a sungah ci bekbek ahih manin ah, tua Dead Sea hi in ah, tua Dead Sea panin ah Jerusalem ah a kipaito hi in ah. Tua ahih manin hih Jericho pen tua kawmkal lampi ah om in ah, mual suang sang, mual dan hi in ah, a san seusau in ah kilam in ah, tua pen Topa Jesu zong a kizetna mualpi hi ci in ah kiciamteh hi ci tua, Jerusalem i tangthu paizia hi in ah, hih tangthu a kanten hih Jericho pen BC 800, 800 kim, tu in ah kum 10,000 bang mahmah ham dingin ah a lamet uh hih Jericho khua hi cih tua a khua tangthu a tomin ah hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin tunin ka pulak nop pen a lamdang mahmah pen hih Jericho khua pen ah Pasian in a lak tak ciangin ah, Jesu hun tak ciangin ah thu nih om in ah, Luka lian 18na sungah mittawpa le mittawpa khutdawh ngen mittawpa tangthu le Luka lian 19na sungah Zekhe tangthu hi in ah, namtuina khua a kici mah bangin ah, mittawpa in ah, Luka lian 18na sungah i et tak ciangin ah, mittawpa in ah a nuntak hun sunga khutdawh ngen a a omna panin ah David suan Jesu, Jesu a pai ding hih Jericho khua a nawk ding a zak ciangin, David suan, David suan Jesu aw, kei hong damsak in. A kua tung pan thu hong za hiam cih leh, a mite i huging le mite i kikupna pan thu hong za hi. Ahi zongin amah kiko cih taka kiko in ah, David suan Jesu aw ci-in aw a lian semsem, a ging semsem, a aw lian semsem hong kiko ahih manin, Jesu in migam lum tua zah lak panin mittaw khutdawh ngenpa otna aw za hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua ahih man a khua pen samsiatna khua hi ngei. Joshua in a samsiatna khua ahih hangin, hih lai munah a khua sunga om Jesu hun tak ciangin mittawpa, ama i khutdawh ngen a nek ding thei lo a a om mipa pen ot cih taka a ot tak ciangin, midangte awt Jesu in za lo in ah, mittaw khutdawh ngenpai kikona aw za hi. Ka kiangah hong paisak un. Nungzuite in hem uh hi, sawnkhia uh hi. Nang dihdih laizang, bang hang ot-ot na hiam? Pampai uh hi. Ahi hang hih pa kiko teitei ahih manin Jesu in tua pa ka kiangah hong paisak un. A kiangah hong paisakin nungzuite in hong puak takteh Jesu in damta in ci loin, bang hong hihsak leng na ut hiam ci-in a dot takteh mittawpa in ka mit hong vaksak in ci-in pulak hi. Mite aw tawh a masa in za napi in, a nihna a awng teitei in upna tawh a ot teitei tak ciangin hih Jericho khua kianga a paina, mite i pampai a khuapua a koihna mun, a lut nading mun panin mittawpa in Jesu aw hong za lianin, tua Jesu aw in amah nuntakna ah kikhelna lianpi piangsak a, tua in mitvakna damna ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Hih Jericho khua pen nidangin thu um lo mi kisusia khin hi. Ahi hang Jesu hun tak ciangin mittawpa damna mun suak hi. Mittawpa adingin a kulhpi pen a mittawtna hong hi pah hi. Mittawpa adingin ama kulh lian penpen in ah mittaw a khua mu lo ahih manin a nek ding zong a mite khempeuh kiangah hong huh vo, hong huh vo, an hong pia vo, sum hong pia vo ci-a a ot-otna kulhpi pen Jesu hangin kicim hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa in ah hih Jericho pen nidanga khua mah bangin ah a om in ah tu-in ah khua a kilam hi a, tu-in ah eka 10 kim a khua zai in ah tua mun Jesu hun lai mahmah in ah zong hih Jericho khua pen Topa minthanna hong kilang. Zekhe, Luka lian 19 a neu 1 panin ah 10na sung i et tak ciangin bang mu i hiam cih leh, Zekhe pen siahdong hi, mite makai hi, siahdong ah a bu hi. Mite in mu nuam lo hi. Tua ahih manin aman khua sungah Jesu dawn loin khuapua mah panin dawn a, sikhamaw kici theitek hi in ah, hih Judahte ngeina ah theitek pen singkung hoih lo, nisuhte dana huana kicing nam hi lo, olive kungte dana singkung kideih nam hi lo ahih manin ah lampi panin pi 100 le pi 50 na ta, inn panin ahih leh zong pi 100 le pi 50 ta kigamla in deih loh singkung, pampaih singkung in ah a tuat uh sikhamaw kici theitek ahi hi. Ahi zongin Jesu in, Jesu hong pai tak ciangin, hih Jericho hong nawk ding tak ciangin, Zekhe in tua singkung tektek ah, mite deih lohna singkung ah, mite i pampaihna singkung tung mah ah hong kahto in, tua tung panin mite in khak thei nawn lo a, Jesu a muhna mun Jericho khuapi ahi hi. Tunin na lungkhamna kuampi, na natna kuampi, na lungzinna kuampi in Jesu na muhna kulhpi Topa in hong hisak ta hen. Zekhe in hih singkungah zumhuai e, mite deih lo hi e zong ci loin, amah mahmah a kideih lo, a kinawlkhin, a kipampaih, a kisimmawh, siahdong ahih manin siah tampipi a kai zong hi tuan lo napi in, ei lak mahmah ah zong khat veivei ciangin ah nunglam bangin ah sehsuah inn kimah a bawm kikoih in ah, khasim in ah kidong in ah, a tawpna teh inntekte pawlkhat in ah hong mu nuam pha nawn lo mawk. Pasian sumpi a kaikhawm hi bek napi in, amau ading kisa hiam thei lo in ah, thanem lo in ah pawlkhat bang, om kei ung ei, ko vak ung ei, hong ci hi den kei. Ka pulak nop in ute naute, sumdong Zekhe nuntakna maizumhuai mahmah ding hi. A singkung zong mite deih loh singkung hi. Ahi hang tuapi mahin maizumna sangin Jesu aman deih zaw hi. Halleluiah. Mite pampaihna sangin aman Jesu a muh ding thupi ngaihsut zaw hi. Tua ahih manin gamla taleh, singkung hoih lo hi mah taleh, tua singkung tungah hong ding tintenin a et ciangin, Jesu in, aman Jesu aw ci lo a, Jesu in ama lunggulhna thei khin hi. Na ngiate na nohset o, Topa in na lunggulhna thei khin hi, na ci o, halleluiah. Dena thu ngenna na kiamna Topa in thei khin hi. Zekhe i Pasian a lunggulh ngaungauna, Pasian a muhnopna, hih leitungah sum le paite le na le van le nate, hauhnate in amah lungnopna pia het lo ahih manin, pampaihna ngahsak zaw ahih manin, hih sum le paite sang, hih hauhnate sang, hih neihsa lamsate sang ken Jesu teel zaw ing ci a, maizum lo taka Jesu a teel ciang, Jesu a inn ah a tam hi. Amen. Tunin Jesu na teelna, na khensatna hangin na inn sungah khanlawhna lianpi hong tung ta hen. Maikal sungah empower camp nei ding hi hang. Tuni-in ah na tate ading ci-in ah thu ngenin, ka tate a pianthak nading ci-a na thungetngetna, na lungkhamna kulhpi maikal sungah kicim ngiat ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Na tate mailamah bangci pian tam? Na tate mailamah koi ci ai tam? Hih dan bang leng i tate zong lungkiathuai ei, lungkhamhuai ei, bang a suak tam? Nu le pa hong vak kik tam? Nu le pa hong en kik tam ci-a na lungkhamna khempeuh Jesu tawh kimuh nak leh tua kulhpi hong cim ding a, na tate in Jesu hong muh nak leh tua na lungkhamna pen lungnopna hong suak ding hi. Tua dingin Topa in pawlpi mite thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih Jericho khua hong sim ding uh tak ciangin, Joshua bang hangin kiteel hiam? Pasian in bang hangin hih Joshua maipha pia hiam cih a tomin ah Joshua lian 1na sung tawm cilik en nuam hi hang. Joshua tungah Pasian in bangteng pia hiam cih leh, na khe in a totna khempeuh nangma tungah kong pia hi. Tunin i totna khempeuh, i sikna khempeuh Pasian minthan lai ta hen. Pasian gam zaihna hi ngiat ta hen. Biakinn hih i ngah ma-in ah tamveipi tak thu i ngen a, hih lai munah zong i ngiak a, tua sungah hih biakinnpi kimkot in ah khatvei bang thu ngen in ah lawmten thusuak hong nei in ah, i singlamteh tua sing hih sangah lian zawpi pen siaten pua dingin vialsak hi, hih biakinn kimkot ding ci mawk. Laisai ngik cih tak a ngik ahih ciang a i lungkham kei. Tua leh thusuak hong kilaih leuleu in sia tengin zawng thei hong ci bilbel. Ka vek vua sagih vei pai in ah hih kimkot hi uh. Ute naute, hong muten hai hong sa mahmah ding hi. Ahi hang tua khempeuh hih biakinnpi i ngah nadinga upna tawh nasepna hi ve aw. Khut bengin Topa pahtawi ni. Khat veivei ciang upna pen haivai mahmah a, khat vei ciangin upna pen sanlah huai mahmah a, khat veivei ciangin pom zawh loh thu tawh kibang a, ahi hang um veve in thu mangin pai lel leng Topa in a kamciam tangtungsak lel hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah. Joshua tungah Pasian in thupha pia in ah, amah pen a hansanna ahi zongin, amah i nuntakna sungah a khe in a totna, a paina mun Topan ama tungah gelkholh san koihsak hi. A nihna ah a vangliatna pia, tua pen bang hiam cih leh na nuntak sung tawntung kuamah in na ma hong khak zo lo ding hi. Halleluiah. Na ngiate na hopih sin aw. Na nuntakna sung tawntung kuamah in na ma hong khak zo kei ta hen na kici vo. Halleluiah. Thupha na kipia dih vo. Halleluiah. Joshua tungah Pasian ama vangliatna guan cihna hi. Ama vangliatna pia, ama vangliatna Joshua tungah tungsak. Kuamah in na nuntak sung tawntung, halleluiah, ni khat ci lo, nai khat ci lo, kal khat ci lo, kha khat ci lo, kum khat ci lo in na nuntak sung tawntung kuamah in na ma hong khak zo kei ta hen ci hi maw. Jesu, Pasian vangliatna, Jesu i hoihna, lim le na lamdangte a kilat nadingin ah, hih lai-ah Joshua tungah Pasian in Joshua tungah zong a vangliatna na na pia hi. Tuate ama ompihna, Moses tawh ka om bangin nang tawh kong om ding hi. Halleluiah. Moses tawh ka om bangin nang tawh kong om ding hi. Pasian in tuni-in na nasepna ah, na nuntakna ah a beisa Topa in hong makaih mah bangin na mailamah zong hong makaih tawntung ding i Topa ahi hi. Moses Pasian, ei Pasian hi. Joshua Pasian, ei Pasian hi. Tua ahih manin Moses tawh ka ompih mah, ka omkhawm mah bangin nang tawh zong kong omkhawm tawntung ding hi ci-in Pasian in Joshua tungah a vangliatna pia hi. A lina ah Pasian in ah lamlak, ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte limtakin zui-in gamta in, tua hileh na mavang dinga na nasep tangtung ding hi. Pasian thukham limtaka a zuih ding, tua pen a lamlahna hi. Tua ahih manin thukham singkuang bang a puak uh ciangin ah, Jordan gun bang a kantan laitak un ah, thukham singkuang a puate, Levi mite, siampite in ah, tua Jordan gun laizangah ding ngiat uh a, Pasian om, Pasian in tua thukham sungah ompih ahih manin tua lai-ah ding cip in ah, mi teng guk a pai muaimuaite i a kan khit dong ciang, ganhing zong pa lai, tua khempeuh a kan khit dong ciang, tua thukham singkuang tawh ding sinsen uh hi. Tua ahih manin Pasian in ah thukham pia in ah, tua thukham, na nu na pa zahtak in, na vengte it in, nang na ki-it bangin midangte zong it in, huaiam ken, ci-in ah thukham laibute le hih thukhamte tawh kizui in ah, Moses tawh in hong piak thukhamte limtakin zui in gamta in, tua hi leh na mavang ding a, na nasep tangtung ding hi, ci-in ah Joshua tungah Pasian in na hilhkhol sitset hi. Tua tak ciang Pasian in ama kepbit nading, a neu 9-na ah, thahat inla, hang in, lau kei inla, lungkia kei in, na paina khempeuh ah Topa Pasian nang tawh hong omkhawm hi, ci-in ah Joshua tungah Topa in ah kamciam na na pia khin hi. Tua tak ciang Joshua bang hangin ah Pasian in maipha pia in Israel-te a makaih dingin Joshua teel hiam i cih ciangin ah, ama hangsanna, ama i ngaihsutna, galdo ding ci-in Moses a sap leh Paikhiatna lian 17 a neu 9-na pen, Amalek mite tawh kidona hi a, galdo dingin ah a kuan tak uh ciangin, tua lai-ah Joshua in ah Mosi makaihna ah ding pah leklek in ah, a zuihna, a hansanna, Kanaan gam a etsim uh ciangin mi 12 a teelte lakah mi nih, amah le Kaleb in ah na hoih mu in, a hoih a muhna le a cihtakna, Paikhiatna lian 13 le 11, ama cihtakna, hih Paikhiatna lian 33 a neu 11-na ah bang ci hiam cih leh, Mosi in ah biakpiakna Pasian tawh a kiho sung khempeuh Joshua biakinn biakbuk pua om a, Joshua a man khit, a ciah khit ciangin, sorry, Mosi a ciah khit ciangin, Pasian tawh kihona a man khit ciangin ah Joshua ciah pan hi. Nungzuihna thupi mahmah hi. Tu kha pen Pasian nasemte pahtawi kha hi in ah, tuni-in ah hih lai-ah tawm a sau deuh in ah hong gen nuam ing. Tuni-in ah Joshua i nuntakna i et tak ciangin Mosi i cih khempeuh ahi bangin a nungah nungthuap den, zui den, pai den, a nungzui tinten ahih manin thupha ngah in tua pen a mite a makaihna ah Pasian in thupha a piakna. Paikhiatna sung en leng Joshua in thu a ngetna pen Paikhiatna a lian 10 sung bekah, a zalon kuama gal a lelh ding ciangah a thungetna bek om in, tua lo khempeuh a tamzaw pen hih a beisa ah a gamtatna pen Topa'n muang lua, maipha pia lua ahih manin ah, a thungetna sangin Topa in hopih a, Topa in sawl a, Topa in semsak a cih vive hi mawk hi. Tua ahih manin nungzuihna nasiatakin ah citaktakin mi nung a zui tinten, tuate a mite a kithuhualsak Joshua, tuate a upna mahmah pen Pasian a um ngiat, Pasian a liansak ngiat, Pasian mah a ci tinten Joshua ahi hi. Tua ahih man tuni-in ah khatvei ciangin ah tu kha Minister Appreciation Month ci-in ah mite in a ciapteh laitakin, tuni-in ah siate, upate, pawlpi mite, ko siate mahmah tuni-in ah thu nong ngetsak den uh lungdam mahmah hi ung. Ute naute in, sia aw, thu hong ngetsak ing ei nong cih uh teh i kha muang mahmah hi. An lim, tui lim nong piak uh lungdam mah, nikten puansilh hoih nong piak uh lungdam mah, tuate sangin, sia aw, thu hong ngetsak kei maw nong cih uh pen tha dim cihtakin ah dim hi. Tua pen nong nungzuihna uh zong hi pah a, nong domna uh zong hi pah a, nong et nong komna uh, i siapa i lawhcin nadinga, i siate i lawhcin nadinga a thugil pen ahih manin nakpitakin ah lungdam ing. Tua ahih manin pawlpi mite, a langkhat lamah i siate nikten puansilh hoih a silh teh, ahih kei leh a nuntakna uh ah mawtaw hoih khat hong neih teh, ahih kei leh inn hoih lo hoih khat hong neih tak ciangin, aw, lungdamte hi, i siapa in hih bang hong nei zo ci-in ah na lung a dam hiam? Ahih kei leh a neih ding mah hi. Khasum tua zahzah sang ci-in ah hazatna lungsim i nei kha hiam? Tua mah bangin ko siate zong e, tuni-in ah hong dong nuam ing. Tuni-in ah puan hoih pipi, zungbu hoih pipi, nai hoih pipi, khedap hoih pipi ka bulh laitak un, Zomi siate aw, ZBCM siate aw, Tulsa om pastorte aw, hih bang ka bulhna pen Pasian hang hi a, tuni-in ah ken hih bang ka bulh hangin pawlpi sungah nasep a ngah zo lo, inn sap ding a pia zo lo, a an nek ding a lungkham zong om hi maw ci-in ah siate, i mipihte i phawk kha hiam ci zong tuni-in ah hong pulak nuam ing. I nih tuakin ki-it in, kikhual tuak peuh leng i Pasian lungdam ding a, i Pasian lungkim ding a. Ahi zongin hih mah kei thalawhsa hi e, hih kei zonsa hi e, hih sawma khat kei khiatsa hi e ci-a kiphasak lanlan ah i pai khak leh tuni-in i Pasian lungkim lo ding hi. Tua ahih manin siate in thu khat peuhpeuh ah vai hong hawm ciangin amau phattuam nading ahi kei nak a ahih leh, hoih ei, lungdam hang ei, nong cihpih uh pen siate in tha kingah mahmah hi. Ahi zongin tua sang tua ci zaw deuh leh, tua sang tua ci zaw deuh leh, tua hi zaw deuh leh, tua hi zaw deuh leh ci-a hong kikupkup ciangin ah i sep dan ding kithei nawn lo. Tua mah bangin tuni-in ko siate zong i sep ding, i sep masak ding thu nong ngetsak mah bangun, ko zong tuni-in ah i Topa in hong hilh hen la, sep masak ding, sep nunung ding, bawl masak ding, bawl nunung ding, pau masak ding, pau nunung ding a thei dingin Topa in Zomi pastorte zong thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin nidangin Pasian nasemte genthei mahmah a, nidangin Pasian nasemte zawngkhal mahmah a, ahi zongin ah tu hunin ko ka hih uh leh hampha hi ung. Nik le puan zong kilei zo mah hi. Puan hoih nono zong silh zo hi ung. Tuate khempeuh tuni-in ah meingong tangah daipamte i a khiat sumpite mah pawlpite in itna tawh nong piak uh, anpalte nong piak uh, upna khaicite nong tuhna uh ahi a, tuate khempeuh tuni-in Zomi pastorte aw, ZBCM siate aw, i pawlpi mite i khual takpi hiam, i it takpi hiam? Ei ngahna, ei lawhcinna, ei picinna, i thupha sante bek ultungsakin a gengente hi-in i pawlpi mi a dah a kap khatpeuh i paisan kha hiam cih zong tuni-in ah Zomi pastorte in i ngaihsut ding, siate pahtawi ni-in ah, pahtawi ni ahi loh hangin pahtawi kha ahih manin ah pulak nuam ing. Tua mah bangin mipite aw, tuni-in ah siate ka siam lohnate uh thungetna tawh thu nong ngetsaksak takpi uh hiam? Hoih hen nong cihnate uh ka hoih zawk nadingun thu nong ngetsak takpi uh hiam? Ka cin lohna khempeuh uh mawhmaisakna tawh nong en zo takpi uh hiam? Tuni-in ah pawlpi mite, Zomi mimal thu mite hong dong nuam ing. Tuni-in tuate khempeuh tuni-in hih Joshua nuntakna tungtawnin Joshua in hangsanin a hoih mu thei-in, citakin a mite kithuhualsakin a Pasian upna ah mite etteh dingin om ahih manin ah ama nuntakna ah Israel mite makai dingin Pasian in a muan mah bangin pawlpi mite, a diakin upa makaite, panmun a neite, tuni-in ah i Topa in nang hong muang a hong seh ahih lam zong Topa in tuni-in ah a thakin hong telsak ta hen. Topa in hong muan manin mite hih zah makaih dingah nang hong koih pen angtang inla, i Topa adingin lungkia het loin ah Topa in a thasan zo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Joshua in ah Jericho khua Topa lamlahna tawh Pasian in thupha pia a, a gualzawhpih tak ciangin ah Joshua pen a masa penpen in ah Pasian aw na za masa hi. Ute naute, Pasian aw i zak masak nadingin thungetna zong kisam a, Pasian aw i zak masak nadingin Lai Siangtho simna zong kitangsam hi. Pasian aw i zak nadingin biakinn zong i kikhop kul a, Pasian aw i zak nadingin ei cell group sunga teci pannate zong i zakzak pen Pasian aw i zakna hi thei kha ding hi. Tua ahih manin Joshua in hih Jericho khua kulhpi a sim nadingin ah Pasian aw za hi. Pasian lamlahna ngah hi. Siampite a mai-ah pai-in tutal ki sagihte tawh tum masa ding a, tua khit ciangin thukham singkuang hi ding a, tua khit ciangin a nungthuapte pai ding a, ni guk sungin khatvei ta kimvel ding uh ci-in ah, ni sagih a cin ni-in ah vial sagih kimkot ding hi uh teh. Pasian lamlahna ngah sitset hi. Tuate hi lai-ah thupi mahmah pen Joshua in mite thupiakna, Joshua i thupiakna mipite in zui hi, thu mang hi. Kihta mahmah veve uh hi, kulh muanhuai lua ahih manin vial sagih kimkot ding hi ta. Ni guk sungin ah vial khat ta ahih manin tua tengah a pai ding uh pen nai lang ta, ci pak ni, nai lang ta sawt ding ahih manin tua lai-ah a pai ding ahih manin ah mite in thu mang hi. Hih lai-ah thupi mahmah. Khuai-a bang ka sin uh ciangin ah, a tamzaw pen, khuai-a pu hi leh naupangte in maingap bawl mahmah in sa vet lo a na om zel. Gamdai vo, ci leng kiho ngeingai hi, i siapan gamdai un ci, i siapan gamdai un ci, ngamlum zawsop. Tuni-in ah hih Joshua pen gamdai un, pau lo ding, pau lo in ah a mite in zui zo. Tuni-in ah pawlpi mite, Zomi thu um mite, tuni-in ah lamlak ding i siate a om laitakin ah tuni-in amau i hong cih bangin pau loh hun ah i pau lo thei ding, a pau lo thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pau loh hun ah pau nguai, tu laitak ngamdai, minute 1 khawng ngamdai ve ni e. Naupangte pau semsem hi mawk. Ngamdai zo lo. A mite in thu mang uh ahih manin, a mite in thu mang dimdiamin pau lo tawh a kimkot, Jericho khua hong kimkot uh a, ni guk hong kimkot in ah, ni sagih ni a vial sagih takteh Joshua in ah, awng vo, a cih ciangin a awt uh teh kulhpi cip kipan hi. Topa minthang ta hen. Gamdaih hun a om hunin i gamdaih siam ding zong thupi a, awng vo hong cih hunin ah zong i otna in gualzawhna hi. Gamdaih hun a gamdaih theihna pen gualzawh kipatna hi a, awng vo cih ciangah i otna pen in ah galzawhna hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Ka neu lai-in ah la kum 40 tungsiah tengin thei kha ding maw? I galdona hiamte ci le sa hi lo, a thahat gal, a theite in sakpih vo le. A thahat gal hiam, i galdona hiamte ci le sa hi lo, a thahat gal hiam, Kha Siangtho sungah. Tua kulhpite cimgawpsak zo ta, khut beng ni. A thahat gal hiam, a thahat gal hiam, tua kulhpite cimgawpsak zo hatna nei hi. A thahat gal hiam, Kha Siangtho sungah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia neng uai. A gal hiam uh muanhuai mah hi. A pengkulte zong ngaih mah hi. Ahi hangin Pasian thu manga, a mipite in zong manga, a makaite thu manga, a makaite cih bang kalsuan a, gamdaih hun ah gamdai a, awng ding a cih cianga a awt tak uh ciangin kulhpi kicim hi. Galhiam tawh hih lai-ah Topa nungin ah i thunget sungin ah hong telsak mahmah pen, galhiam tawh hi-in ah a kulhpite sat khamin hi leh Topa in a zo ding a ciamsa i zo veve ding hi. Ahi hang gim ding uh a, tawl ding uh a, a galte in ah zong khat le nih that lai ding hi. Ahi hang Topa cihna manga, kidawh a, Topa zia banga kalsuan a, awng vo cih ciang a awt tak ciangin, ute naute, thatang sep lohsa in Topa in a mai uh a kulhpi cimsak hi. Halleluiah. Tuni na upna in na kulhpi hong cimsak ta hen. Na upna, na natna, na satna tolhkhiasak ta hen. Topa thu na manna in tuni na galzawhna hi ngiat ta hen. Tua man amaute awng vo a cih ciang hong awng ziahziah uh a, khai leng uai minute 1 khawng awng zaizai dih ni. Tua sungah na haksatna khat peuhpeuh na ngaihsunte ta inla, deihtakin ah minute 1 i awt theih zah, i thaneih zah in khatvei awng zaizai dih ni. Khat, nih, thum. Wow! Halleluiah, amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah lai ni uh ngai. Awng uh ahih manin amau zong a thau dim a, Topa zong tha guan a, tua otna in a haksatna uh a kihtak uh kulhpi cip kipanin cimzanin a lamdang mahmah pen pongcip ci loin a flat, a bul panin kilong ci lai hi. Halleluiah. A galte i lau a, a buk kikalin tua kulhpi sungah lut le a galte a buai hang, hiam tawh, tem tawh, thau tawh, namte tawh amaute kido ding uh a, si le nai a luang ziahziah ding. Topa thu a man manun, Topa thupiakna a zuih manun, daitakin a om hun omsak ei, ot hun omsak ei, pau loin a paisak hun, a kimkotsak hun om ei. Tua khempeuh a sep ciangin thagum hatna zang loin Topa Jericho khuapi, Jericho kulhpi kicimsak hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin Topa hoihna hi in ah, denin ah i sim Joshua a lian 6 a neu 27na sungah tua lai-ah bang ci hiam cih leh, Topa in ah Joshua gam khempeuh ah minthangsak hi ci. Halleluiah. Mite in lau ta, mite lungkham ta, hih Israel mite Pasian ompih, amaute Topa in ompih maw? Oi, gal hong la to ziahziah, khuate tu-in ah hong sik to ziahziah hi lo maw ci-in ah gam khempeuh in lau in Joshua hong minthang hi. Topa minthanna hi ta hen. Ute naute, tuni-in na damna, na teci panna in Topa minthanna hi ta hen. Na lungkhamna, na haksatna, na gualzawhna, teci na panpanna in na ototna ahih manin Topa vangliatna a kilat semsem nading ahi hi. Tua ahih manin hih ni guk sung a paina uh a ni sagih ni-in amaute paina sa mah hi ve aw. Ahi hang a ni sagih ni-in vial sagih ahih takteh kicim hi ve aw. Tuni-in thu ngenin nang na paipaina, hih a mai-ah pai-a thu ngena khitui tampi tawh na paidetna, tuni na muh loh hang, hih Joshua-te hun lai-in ah zong ni khat in pai mu nai kei, ni nih pai mu nai kei, ni thum pai mu nai kei, ni sagih pai khatvei a kimkot a mu nai tuan kei, gukvei kimvel mu nai tuan kei, a sagihna ciang Topa hoihna mu veve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tuni-in na thungetna, na lasakna, na lunggulhna, na pulaklakte tuni-in na ngah pah loh hangin lungkia ken. I Topa in hong ompih ding, na ciamtehteh ding a, na ngah ni, na thupha san ni om teitei ding hi. A ngah na lawh ni om teitei ding hi. Lungkia ken, Topa in tha hong guan ta hen. Mite in hong lungkiatpih kha inteh, mite in hong lungkhampih kha inteh, mite in hong patauhpih kha inteh, phamawh kei. Mite patauhna sang i Topa khut sung na tun ding thupi zaw hi. Na vaite Topa khut sungah na ap ding thupi zaw hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah hih Joshua in Jericho khuapi a lakna ah a paipaina sa mah ni guk pai cim tuan lo. Ei hi leng ni guk tak hi ta. Hei Joshua, lemlawm, hei na thusuak man kei. Nupite bangin khat veivei a bil khawng sik nuam ding uh ahi ve. Ahi hang Pasian aw teltak a za ahih manin hong paipai taute gualzawhna ngah a. Tuni-in ka pulak nop in na lametna, na nuntakna sungah hih lai-ah a thupi mahmah khat, hih inn sungah hong lak tak uh ciangin nuntakna sungah tuni-in ah i lungngaih ding, Rahab-te innkuan na om in, tua Rahab-te innkuan pen Israel mite, Pasian mite na panpih ahih manin, thukante na selsim ahih manin, na hung cinten ahih manin a, mi khempeuh Jericho khua sungah mi khempeuh kithat a, ahi hang hih Jericho khua sunga Rahab-te innkuan ahih leh suahtakna Topa in pia hi. A limtawm i muh theih dingin ah ka bawh a, hi in ah la thei kik thei keng in ah. In Rahab in ah thukan simte a inn ah tungsak a, tua inn sungah selin, tua panin ah taikhiasakin suaktasak ahih manin, Pasian mite, Pasian makaih Joshua-te in gal a zawh uh ciang Jericho khua sung panin ah suahtakna ngahsak hi. Tuni-in nang zong Topa mite cia na tel sinsente, na upna hangin na panpih a, na upna hangin na huh a, na upna hangin amaute i siat nading sangin suahtak nadinga nasepna in tunin nang le na innkuan suahtakna Topa in hong hisak ta hen. Tua ahih manin Rahab-te pen hih pulpit tung pan a kilawm luat loh hangin numei kizuak hi, a paktat hi. Ahi hang ama hoih lohna, tua i Lai Siangtho simna sungah mittawpa, mite simmawhpa hi ei, khutdawh ngen hi ei. Zekhe siahdongpa hi ei, mawhnei mipa hi ei, mite huat mipa hi ei, Jeriko khua mah. Hih lai-ah Rahab hi ei, numei ngina lo a kizuak hi. Ahi hang Pasian mite tawh kikhawlkhawmin, Pasian mite a inn sungah tungsakin, Pasian mite suahtak nadingin lam a honsak ciangin, a ginat lohna tawh thu kikhen loin Pasian mite a panpihna tawh suahtakna ngah hi. Tuninah i uppa Pasian in hong suaktasak ta hen. I siate an i piak dinga i vaihawm siamna, i siate adinga na hoih i sepna, Pasian nasemte, evangelist-te, kamsangte, Sunday school sia siamahte a kipan pawlpi upa i neihte ahi zonginah na panpihna hangin Topa Pasian in na tungah ama hoihna hong tungsak ngiat ta hen. Tua ahih manin tuninah i nuntakna sungah i lametnate a bei cianginah Pasian nungzuihna mangngilh lo ding hi hang. Joshua-te ni guk sung bangmah piang lo ahih maninah amau sungah a lungkia zong om kha ding hi. Ahi hang a lametna uh ah Pasian in kamciam khin ahih manin gualzo ding cih mu ahih manin Pasian zui tinten uh hi. Tua ahih manin Luka lian 1 neu 37na sungah bang ci hiam cih leh Mary tungah Pasian in bawl theih loh nei lo hi ci-inah vantungmi in pulak hi. Mate lian 19 a neu 26 sungah bang ci hiam cih leh Pasian in sep zawh loh nei lo hi ci hi. Jeremiah lian 32 a neu 36na sungah bang ci hiam cih leh Pasian adingin a haksa lua om ahi hiam ci-inah Jeremiah tungah Topa in hopih hi. Tua ahih manin tunin i nuntakna sungah tunin na lametna a bei ciang Pasian bawl theihna, Pasian sep theihna muang inla amah zui in. Amen. Pasian kammal simsim ding hi hang. A thu lungngai leng Pasian hopihna aw kiza hi. Pasian kammal a thu lungngai leng, lungngai leng nuam semsem. A thu lungngai leng Pasian hopihna aw kiza hi. Isaiah a lian 30 a neu 21na sungah a Lai Siangtho ngiat inah hong sim nuam ing. A Lai Siangtho ngiat ka lakkhiat khat om ahih maninah hong sim nuam ing ei maw. Isaiah sung hong sim pak ning ei. Isaiah sungah bang ci hiam cih leh, Isaiah 30na sungah hih hong sim velval ning maw. Isaiah 30, 21na sungah bang na ci hiam cih leh, taklamah na kihei ciang uh ahi a, veilamah na kihei ciang uh ahi zongin, hih pen lampi hi, hih tawn un cihna aw na nunglam panin na bil un a za ding hi, ci hi. Tua ahih manin Pasian kammal lungngai lehang i sep i bawl ding Pasian aw a kiza ding ahi hi. Tua ahih manin Pasian vanglian ahih maninah Pasian in ei adinginah gelkholhsa, ut bangah a sem hi loinah gelkholhsa a, ama nasem mite adinginah hong koihsak i Pasian ahih lam Jericho khua kulhpi tungtawnin a phawk ding hi hang. Na khat peuhpeuh i nuntakna sungah a zekai tawh a kibat hangin, na khempeuh ah zekai lo a Topa hun a cin ciangin i ngaksiam nak leh a hun a cin ciangin hong pia den, a ngak zote tungah thupha a om den, thupha hong pia den i Pasian hi. Kicing het lo i kisak laitakin Pasian kisam hi hang. Mihing kicing lo i hih leh Pasian kisam semsem hi hang. Siam lo i kisak leh Pasian huhna kisam semsem hi hang. Mite huhna pen khatvei i nget leh khatvei, nihvei i nget leh nihvei hong pia in, thumveina ah tai tawh teih tawh kituak thei lai-in, hawmthawhna kammal kiza thei lai hi. Ahi zong i Pasian pen dikin cing ahih maninah tunin na haksatna ah Pasian i kisam hi. Pasian sawlte i zuih a i man leh Topan i nuntakna sungah tunin i kulhpite hong cimsak ding hi. Pasian kamciam tangtung takpi Joshua lian 21:45na sungah bang ci hiam cih leh, hih lai-ah bang ci hiam cih leh, Pasian in Joshua tungah a kamciam khempeuh a vekpi in tungkim hi, ci hi. Ute naute, tuninah Pasian tate hi hang. Pasian in hong ciam tampi tak om hi. Na dam ding uh hi hong ci hi, na hau ding uh hi hong ci hi, lau kei un hong ci hi, note tawh kong omkhawm ding hi hong ci hi, note Moses tawh ka om bangin note tawh zong kong om ding hi. Note mai-ah ka pai ding hi. Note na nunglam uh panin hong hopih inah na pai nading uh lam kong hilh ding hi, a ci i Topa hi. Ute naute, tuninah Joshua Pasian in ompih hi. Joshua Pasian in nungzuih hi. Joshua in Jericho khua, Jericho kulhpi a kicip nadingin Pasian kiangah Pasian ompihna, Pasian maipha, Pasian tonpihna a ngahna in amah mahmah Pasian itin, citakin, hangsanin, amah mahmah Pasian adingin, Pasian minthan nadingin kiphalin, a nungzuihna ah, Mosi a nungzuihna ah paubanna om loin nungzuih cinten, nungthuap cinten, Mosi kitangsapnate kilangsak het lo ahih manin ama nuntakna Topa in Kanaan gam a luah dingin sawl hi. Tuninah Joshua bangin Topa in tunin na nuntakna sungah ama maipha hong ngahsakin Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. Tunin Pasian nasemte i panpih cintenna, biakinn ah nasepnate a maipanna, praise and worship ah kihelna, music ah i kihelna khempeuh Pasian minthan nading hi a, nungzuihna, Jesu nungzuihna ahih manin, tunin mite a pahtawi hi lo na hih manin, na hanciamna, na sep, na bawlna, veng makai nasepna, volunteer nasepna, a niam penpen nin luang nin phiat nasepna in i Topa in hong mu sinsen a, ko siate ahih leh hun bit inah a sem khasum nong piak uh hi mah. Ahi hang Pasian nasem taktak i cihte tuate hi a, ko pen Sia Kam Hau, Father Kam Hau inah kote pawl pen Pasian thugen hi ung a cih mah banginah, kote pawl pen hong hilh le a gen bek ka hi uh a, a sem taktak pen pawlpi mimal kim ahi hi. Tua i sepna tungtawn Pasian lungkim ngiat henla, i haksatna, i kulhpi khempeuh a cim zo dingin i biak Pasian in pawlpi mimal kim, a za ngai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi inah dingto ni. Tuninah Topa hoihna khatvei lungngai khawm ding hi hang. Joshua tungah Pasian in a kamciam khempeuh khat zong sit loin a vekpi in Joshua tungah tangtung kim hi. I Pasian dikin hehpihna tawh kidim a, hehhakin i Pasian pen lungduai-in migi-in, i Pasian pen nang ading kei adingin a sia a ngel ngei lo i Pasian ahi hi. Joshua in a galmuh kulhpi Jericho khuapi pen a lak ding uh lungkham mahmah le kihta mahmah a, ahi hang hun la-in mapangin Topa lamlahna tawh hong pai tak ciangin a zawh bangin, tuninah na natna khatpeuh, na lungkhamna khatpeuh, na lungzinna khatpeuh, na mangbatna khatpeuh om leh, tunin ngaihsun inla Topa zia ngak ding hi hang. Topa in sem thei hi cih muang ding hi hang. Topa aw i zak nading, Topa aw lamlah, Topa aw za a i lamlahna i ngah nading, Topa thupiak banga amah i nungzuih nading Topa in hong suaksak hen. Phatna la sa ding hanga, i vekpi inah thu ngen khawm inah kiap khawm nuam hi hang. Maikala ading khatvei i vekpi inah thu ngen khawm nuam lai hi hang. Jericho khuapi a cip nadingin ni sagih ni giat thu ngen a, antanga Joshua te in a om hithiat bangin, tunin i omna ciat paninah tunin Topa adinginah thu ngen ding hanga, i lungkham mah i tate pianthak loh nadingah i lungkhamna khempeuh Jericho khua bang hong cima i tate in Jesu a muhna, Rahab te innkuan bangin suahtakna i tate na ngah nadinginah khatvei Topa mai-ah thu ngen khawm ding hi hang.